Wah, durian nak dulu jatuah. Lagi ujan mah. Ah, itu durian. Alah nasib. 4 bulan manunggu durian. Kecek urang awak bapiti juo. Banyak urang-urang mamintak durian, oh, bansainyo. Asal lah. Rancak durian. Kadang mah, ko isi rancak ko. Durian lah ketek, tapi isi ko. Kalau urang ndak tahu mambali ketek-ketek tu. Durian gadang tu sabananyo banyak nan nambah. Pak kan punyo? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lai banyak jatuah, Pak? Lai, Pak. Duduak, Pak. Agak banyak durian, Pak. Lai, Pak. Ko durian apo namo ko, Pak? Ko durian aneh. Ko? Ko durian perak. Apak mancari durian apo, Pak? Ah, durian perak tu lah, Pak. Ado lo durian perak? Ado, Pak. Namonyo ketek, Pak. Tapi isinyo mancipuak. Ko ndak durian ko? Ini durian, Pak. Isi mancimpu baa ko? Ini sabananyo lamak isi. Kuniang isinyo. Ah, ambo ambiak rato se, Pak. Ndak wak, ndak metong nan gadang nan ketek nan pacah, ambo ambiak rato bara, ambo ambiak rato. Ambo ka ambo jua tu mah. Pak, sia namo Apak ka? Namo Ujang, Pak. Ujang? Iyo. Ujang Kirai? Iyo, Pak. Oh. Ujang sia, Mak? Ujang Kirai. Pak, nan namo dia katuju dek Apak, wah, mano, Yo, ratonyo lah, sado mah. Ratoan? Iyo. Oh, durian ameh, nah, durian anu tadi tu samoan, iyo, samonyo lah. Berarti ko, ciek duo, 22. Tambah itu bara tu, berarti sekitar ko dulu limo. Itu 50, Pak. Berarti sekitar Sati dong, ah. Ndak, 46 buah. Ah, bara ambo bayia sado, eh? Itu, Pak, rato se lah 10, Pak. 10 a ka? 10.000. 10.000? Iyo, iyo, saketek, Pak. Baa lo ka maratonyo 10.000, ambo ko pacah, ah. Ha. Maha lah, Madang. Maha bana nyo, kok dapek jatuah tu jan dipadia, jatuah tampuang. Jadi ndak pacah dah. 10.000 baa kecek ambo ka manjuan. Tibo nan gadang, Pak, baa, Pak? Tibo nan gadang di anu jo nan ketek. Atau ambo ratan kali-kali 6.000 baa. Ah, itu, Pak. Kali lapan se lah, Pak. Ah, tujuah, tujuah, tujuah. Yo, ambo ka ambo juan lo beko, sabab nan pacah-pacah banyak, ko nan runciang ko pacah lo, ko pacah ko ratak lo, ha. Andak bara elok durian ni, ba, Pak, dapek pitih Pak mujua ko mah. Tujuah lah dah, tujuah. Nyo bara ka jua, Pak? Anu rato anu tu lah, rato-rato, eh. Yo, rato lapan se, Pak. Lapan anu bana, ba. Yo kali tujuah se lah. Bak ko mambawok ka bawah, beko ambo lo, beko mambawok ka bawah. Sorang se, Pak? Sorang, Pak. Oh, sia urang-urang kampuang siko ndak ado? Oh, ini sadang mancari durian lo, Pak. Oh, sadang mancari durian. Ah, tunggu bana lalu inyo lu. Ndak takuik, Pak, siko, Pak? Ndak takuik, Pak. Di siko ndak takuik dah? Siko ndak ado binatang, kai? Ado, Pak. Oh, berarti malam Pak jo binatang sajo? Indak. Apak ko ndak binatang doh, Mak. Indak, malamnyo ado binatang siko. Ado malam. Yo, sia Pak monian malam? Baduo se nyo, kawan. Baduo jo anaknyo. Binatang di? Binatang di nyo lai takuik, Pak. Oh, lai takuik jo awak. Oh, berarti kalau binatang samo binatang ajo lah awak gadang lo kan. Ah, tunggu bana lo udah, sia kawan Apak tu untuang-untuang mah ado beko, jadi kami sakali bawok se beko. Anaknyo, Pak. Iyo mah jatuah ciek-ciek, Pak. Iyo, jatuah ciek-ciek, kan nyo kumpuang anak buah apak tu. Beko nyo baok lo kamari, beko sakali kami baok se. Iyo mah nunggu lo, Pak. Ah, jadi ndak baa doh, ndak masalah doh. Dia tunggu. Ah, kama Ujeng salamo iko, pantas kami cari-cari jo Uwil ko tak ado. Kami borong se duriannyo, Pak. Jadi inilah manjua durian, Ujeng, ya? Iya. Ah, turun di ladang. Jadi bamacam lo namo durian ko? Ujeng ni tahu. Oke, ni, manjua durian ni. Ndak banyak lah, banyak durian lah. Ndak, iyo, durian ni iyo banyak. Nyo, nampak bisian. Durian iko, durian jantuang tu untuk kami ko ba ado lai ado. Itu nan kecil-kecil dinyo. Pasti ndak basobok lah kadai, ya. Ya. Di siko kiro, Jeng. Banyak kalau Pak mah. Ya. Apak dari bawah, ya? Ya. Kami kawan ni mah, lah lamo nah, sudah lamo, Pak. Ado lah, ya. Nyo lah lamo saman ko mah. Kalau duduak kadai. Oh, lapau. Ya. Oh, berarti ndak di kadai tu doh. Oh. Ah, cak apak tu. Ndak ado doh. Kama salamo, oh. Ya, kumpuang nah lah durian, imbau lah kawan apak tu mah, imbau lalu kumpuang nah lalu. Ya, ya, biarlah kami tunggu. Itu saja, saja. Pak. Ya. Yo busuak-busuak durian. Wah, busuak. Tu kawan apak mamisiak tadi durian banyak nan busuak, jua se lah, cek. Oh, contoh lah, busuak namo. Yo, contoh apak ambiak nan elok tu, yo. Patang ko ado kawan majang. Kali duo ni ngambiak, eh. Iyo. Durian se pacah-pacah. Jan tabadayo, ado ko rancak. Ah, kumpuang nah lu durian apak tu, kumpuang nah lu, ja kami tunggu, ah. Iyo. Ah, manunggu lah, Pak, tadi. Jadi Ujang salamo iko di siko sajo ko, pantas di HP, tapi ndak ado sinyal siko, Jang. Ndak ado sinyal lo. Ha. Payah lo lah, lah rindu lo awak ni. Ah, tadi nomor duo tadi tu sia tu, Jang? Toke namo awak. Eh, awak mangarati nah toke tu mah, Jang. Nyo agak pancadiak saketek tu mah. Ujang tampak engak deh. Pado Ujang lah engak kan, ah, beko nyatu tu, Jang. Engak lah juo nak. Ambo ndak lah namo, Pak. Ya. Ambo cadiak lah daripado toke tu. Kalau dicadiak Ujang ndak baa doh, rancak diagiah tahu gini. Baa do, Wil, nak, Wil? Iyo. Tak nak tahu, Wil. Iyo. Dio mandabuik tampak manjua durian mah. Oke, kalau lansuang ka ladang tu nyo, banam harago mah. Iyo. Ui. Nyatu, Jeng. Malaruik parangai tu mah. Kan itu nan mak lecet tu mah. Iyo. Ah, iyo, iyo, lataknyo sinan lu. Iyo. Rancak durian lah. Ah, durian lah, rancak-rancak deh tadi. Tadi indak baranyo go deh. Kali tujuah. Kali tujuah, mah lo. Urang se maambiak kali 12, kali 13 kini, nak apak tampak engak lah. Awak ni nak tahan 10 ni. Ah, tu. Ah, kali tujuah lah se. Inyo nak salasai tu. Ati-ati je lah dinyo tu. Tanyo Wil nak cayo. Untuang tu kami kamari di mah. Jang, urang bali durian banyak. Yo. Jan amuah awak takan dek toke. Yo. Jan talalu murah nah, yo, manjua durian, ko berang kawan-kawan yang ado di ladang tu ko. Kan lai tadanga dek Ujeng nah. Lai, lai, lai. Ah, lai tadanga dek Ujeng, ah, kami ka makan durian apo tu, namo untuak kami ko, kami gubak di baliak tu lu, ah. Yo, ah, toke tu baliak tu, yo. Yo. Yo, pandai lah Ujeng toke tu iko. Yo, toke tu aja di limbo ni tu. Lah, tingga Ujeng lah. Pak, barago lah inyo ni, Pak. Tapi beko hati-hati bana, yo. Kalau ndak hati-hati, beko, apo inyo mah, inyo pancadi. Bah, lah takumpua durian, Pak. Alah, lah tibo tambah, Pak. Ah, tu je lah, anu, mah. Oh, ado je nan pacah-pacah, yo, Pak. Berarti tadi kali tujuah, yo, Pak? Ndak bisa dioyak lai. Ndak, indak bisa lai, Pak. Itulah. Mukasuik ndak dioyak kateh batang, ado di siko se wak oyak harago, eh. Ndak, itulah murah, Pak. Kali bara? Kali tujuah deh. Yo. Berarti 420 berarti, yo. Ndak, berarti tu durian kasadonyo 60, berarti apak mah 39 mah. Lain mah, 420 ah. Nyo bali durian ambo. Iyo. Berarti 60 durian, berarti anam kali tujuah, berarti apak 39. Ah, cubolah apak kuban ciek. Ah, tu contoh durian, ah. Makan lu, Pak. Oh, ketek-ketek mah. Ketek nak isi babayo, Pak. Isi babayo. Durian apak ketek-ketek. Amba. Ah, tu maha lo Pak jua tu. Amba, ha. Amba tapi mah abih yo, Pak. Ma, Abi pai mancuboan. Alah, Abi tigo limo nampak mah. Ma, Abi amba, ha. Amba. Iyo, amba, Mak. Ha. Amba durian, ha, maha lo Pak jua tu. Amba, Mak. Tapi ambiak yo, Pak. Ambiak nan busuk ko dek Pak, ah. Ndak lamak, kurang ramak. Tapi sabananyo 6.000 tadi tu. Amba. Nak amba ya? Iyo. Kecek se iyo. Iyo. Ampakak mah iyo je. Kurang lamak. Tapi ambiak yo, Pak. Bi mancuboan. Yo, anak tigo rumah ambiak yo, Pak. Amba baa dunia, Pak. Amba, Pak. Nah, amba. Nah, itu amba ya. Tapi bialah nak baa tu loh. Ya. Ai, lamak bilang. Yang apa cecur den. Tai lah ngak-ngak. Biaso lah pos buduk kini ka ladang. Ang pakak. Den jua ndak buek capek aku. Masuaklah karanjang sado, eh. Anam, ka, yo, 39, ya. Salah, salah, 400, Pak. 10.000 nak baliak tu. 10.000, 10.000, 39, 100.000 tu mah, Pak. Pitih Apak ka ambo bayia 390. Agiah se lah, Mak. Berarti 400. 400 lah. Ah, deal, Wak, ah. Deal. Ah, masuak karanjang bara buah, karanjang tu 60. 60 buah tu mah, Pak, ah, lah. Makasih banyak, ah. Samo-samo, Pak, ah. Masuaklah dalam karanjang. Baa, Jeng? Wah. Alah, nyo bayia urang tadi, Jeng. Alah, banyak durian bara tadi? 60. 60? Nyo bayia 400 nyo. Yo. Ah, ndak. Kan iyo tea, Jeng, tu. Anam kali tujuah bara tu, Jeng? 42. Ah, nyo bayia sabanyak itu. Nan kecek, jadi je, Jeng. Ah, tadi lah jadi ingekan tadi. Nyo sangat pancadiak jadi toke tu mah. Ah, kurang lah dari 7.000 harga. Tapi kalau Ujeng lah deal sabantu tu, agak dikecekan lai. Oh, nak kau ingat. Iyo, Pak. Capek lah kecek lah tu. Wah, lah, Pak.